I plan for Spectre to steal from the Russians their new electro-decoding machine. My name is Bond. James Bond. Nice. Sleep is what you need. Good night's sleep. Hollywood je obelodanio takmičare za 94. Oskarovsku trku, a Beogradski fest potvrdio da se 5 nominovanih filmova našlo u njegovom programu. Ova epizoda Velike iluzije fokus stavlja na tradicionalnu vezu između najprestižnije filmske nagrade i našeg najprestižnijeg festivala. Predstavljamo vam novo viđenje francuskog klasika Cyrano i povratak u srećne 70. u filmu Pizza od sladića. O novoj ekranizaciji dela Elene Ferrante Bračna kći iz rakursa kritičara. U premotavanju se prisjećamo hita iz istorije festa Konje ubijaju, zar ne? U kontraplanu sa francuskim rediteljem Jacquesom Audiardom. A u krupnom planu Velike iluzije graditelj filmskih snova Miljen Kljaković-Kreka. Ja sad s vama pričam, ja bi sve ovo što pričam s vama pre mogao da nacrtam nego da ispričam. Ako ste emotivno vezani za 70. godine prošlog veka i želite da se vratite u mladost, onda je novi film Paula Thomasa Andersona Pizza od sladića definitivno pravi izbor za selekciju koju svaki filmofil pravi uoči festa. To je priča o odrastanju, čiji je naziv nadahnut lancem prodavnica ploča u Južnoj Karolini, koji je uz ploče nudio i besplatnu picu od sladića. I upravo te dve reči su reditelja Andersona najviše podsjećale na detinjstvo i uopšte na sveukupnu atmosferu 70. godina, pored ostalog dočaranu dugim telefonskim razgovorima i svetskom naftnom krizom. Film nosi mlada glumačka ekipa koju je Anderson spremao tako što im je dao da pogledaju pregršt filmova i serija iz tog vremena, kao i da preslušaju muzičke playliste pre samog snimanja. Američka filmska akademija filmu Pizza od sladića dodelila je nominacije za najbolji film, režiju i originalni scenario. Hello, gorgeous. Hello, handsome. Licorice Pizza is about two people meeting each other and not knowing that their lives will be changed for the better. And sometimes for the worse. I mean, Gary can get annoying, but I love him. How have I never seen you before? How have we never met? Stop talking so much, Slimy. Gary Valentine is the most overly confident person you'll ever meet. You think that the world revolves around Gary Valentine. It does. It doesn't. It does. Alana is unstable in her life, and Gary is grounded and self-motivated, but he's a teenager. It's the best kind of friendship. When they're not together, they're very unhappy. I think he misses you. He said that? No, but he looked really sad. It is such a love letter to the Valley. It takes place in 1973 with waterbeds, pinball machines, a national gas crisis. Oh, gas going to goddamn Caro, Steve-O! It's a story that wonders what happens when two people who can't be together can't avoid being near each other. It's two people that want to journey together. It's a lot of fun. Oh, Malana! Hardcore! Više puta ekranizovano čuveno delo Edmona Rostana Cyrano de Bergerac ima novu ekranizaciju zahvaljujući studiju Metro-Goldwyn-Mayer i naravno iskusnom britanskom reditelju kome su bliske književne adaptacije. Nakon dela Gordosti i predrasude Ana Karenjina, Joe Wright je francusku vanvremensku ljubavnu priču pretočio u filmski mjuzikal, a on je utemeljen na scenskom delu iz 2018. kojeg je postavila dramaturškinja Erika Schmidt, supruga zvezde Igre prestola Petera Dinklagea. You're a freak. Freak.
Razlika u odnosu na literarni klasik je u tome što je tragičnog viteza sa izraženim nosem zamenila osoba nižeg rasta koga upravo tumači pomenuti Dinklage, posebno dobar kao majstor mačevanja u akcionim scenama. Wrightova vizuelno atraktivna, pitoreskna verzija emotivne priče o neuzvraćenoj ljubavi, koja je osvojila nominaciju za najbolji kostim, deo je gala programa 50. festa. He's here! Cyrano? Cyrano. The love triangle between Cyrano, Christian, and Roxanne is probably one of the original love triangles. This is such a beloved story. Roxanne! It's a real throwback to a real heart on your sleeve feeling. Love. Does that mean nothing to you? Children need love. Adults need money. I wrote an adaptation of the Rostand, Cyrano de Bergerac, and Joe Wright came and saw the play. I guess it spoke to me in terms of it being a story about feeling worthy of love. I am madly in love. This man I love is a god in your regiment. These characters, love tortures them. So Cyrano's brilliant plan is to get Christian to send letters that he's written to Roxanne. I will make you eloquent while you make me handsome. It has everything in common with what we live in today because they're not living in reality. He was setting up a false profile of himself. The original play is filled with incredibly long speeches. The day it was born there. From the day it was born? There. There! What if all those speeches were songs? So I hope people come away with a renewed sense of love and beauty and a resolution to tell those that they love that they do love them. Sometimes reality is the strangest fantasy of all. On je najveći filmski scenograf sa ovih prostora. Od Osijeka preko Evrope osvojio je Hollywood. U gotovo pola veka karijere dobijao najznačajnije nagrade, sarađivao sa najvećim filmskim stvaraocima, glumačkim zvezdama. Pre godinu dana na festu dobio Beogradskog pobednika za izuzetan doprinos filmskoj umetnosti, a prikazan je i dokumentarni film u produkciji Centar filma Kreka, lovac na snove u režiji Slobodana Ivetića. To je bio jedan od prvih filmova koje sam radio u inostranstvu i šansu je normalno trebalo iskoristiti. Delikatesna radnja je mali niskobudžetni film. Morao sam da se dovijam na razne načine kako bi napravio neke uštede i zadovoljio na neki način i producenta. Meni je doneo najveće evropske nagrade. Doneo mi je nagradu Cezara, nagradu filmske Francuske akademije. Le César est attribué à Kreka Klakovic pour Delicatessen. Alors, ils sont à 4 pour tous les matins du monde, 4 César et 4... Čast mi je što je u studiju Velike iluzije neumorni neimar filmskih snova Miljen Kljaković-Kreka. Dobrodošli u emisiju o filmu. Hvala vam najlepše na pozivu. Nedavno je u Beogradu filmom koji ste izgradili Muhamed Božji poslanik Madžida Madžidija otvorena jubilarna 20. nedelja iranskog filma. I to je jedna od retkih scenografija koja je praktično i ostala nakon snimanja filma. Dakle, tu su čitavi gradovi Meke i Medine iz 6. i 7. veka i to služi kao turistička atrakcija u Iranu. Da li ste ponosni na to? Bila mi je velika čast što me uopšte pozvao da radimo i da sarađujemo na tom filmu. Bio je to, da vam kažem, odmah jedan ozbiljan, veliki i neverovatno scenografski jedan posao koji se mora uraditi na najbolji mogući način jer je u pitanju u stvari priča o proroku Muhamedu, njegovom rođenju i odrastanju u svetom gradu Meki. To je bilo zaista i za mene vrlo veliki izazov i ja sam, zahvaljujući s dobrim pripremama i ljudima koji su sarađivali sa mnom,
uspeo nekako da savladam tu tematiku i da savladam taj problem veličine čak i grandioznosti filmskog dekora i mogu vam reći da smo ga završili na najbolji mogući način. U pitanju je odmah da vam kažem 6. i 7. vek, shvatate, i odrastanje Muhamedovo i sveta zemlja Arabija i sveti gradovi Meka i Medina koje je trebalo rekonstruisati, napraviti, uraditi i još mnogo, mnogo objekata uz sve to. A kakav je osjećaj kada se toliki trud koji uložite u jedan filmski projekat, pogotovo kada je izazovan i grandiozan, sve to uruši? Pa znate šta, to je neminovno svakog filma. Scenografije se filmske grade i traju sve do onog momenta dok film traje i dok se snima. Kada se film više ne snima i kada se završi i padne poslednje, što mi kažemo, klapa, scenografija više nije potrebna i ona se urušava, ruši, umesto nje dolazi nova i sve ostalo. Ovakve scenografije kao što sam radio Veneciju, Luksemburgu pre puno godina za Secret Passage film, isto koja je ostala dosta dugo na lokaciji, jedno 8 godina i snimljeno jedno 9 filmova u toj scenografiji. To su vrlo retki slučajevi. Ova scenografija koja je ostala, to je možda, ne možda, nego sigurno najveća scenografija koju sam radio u svojoj karijeri i drago mi je da je ostala pod zaštitom države Irana sada i da se ona čuva, pazi, održava i služi kao turistička atrakcija. Šta mislite o korišćenju CGI-a, savremene tehnologije koja nadomešćuje klasičnu filmsku scenografiju, koliko ona zapravo ugrožava posao scenografa? Taj spoj realnog dekora i tog nadograđenog dekora sa vizualnim efektima može uvek da bude problematičan i da se ta granica vidi. Onda vam kompletna iluzija pada u vodu. Ja sam od onih scenografa koji voli da gradi, da pravi realne dekore. Da ne kombinujem sa CGI-om jer sam u strahu da u toj postprodukciji se napravi neka greška i da moj dekor ne izgleda uverljivo, dobro i da iluzija filma padne u vodu. U filmu Lovac kreka na snove vidimo vas kao perfekcionistu, a potom kao nekoga ko veoma opušteno priča sa svetskim zvezdama poput Johnnyja Deppa. I zaista sarađivali ste sa najvećim imenima svetskog filma. Da li ste tokom svih tih filmova i snimanja uspeli da stvorite neki prijateljski odnos? Znate šta, svi ljudi koji su se pojavili u tom filmu, svi ti veliki svetski autori, po znacima navoda, glumci, reditelji, snimatelji i sve ostalo, sve su to moji bliski prijatelji praktično. Mislim, znate, taj kontakt sa njima ostvario se kroz filmove na kojima sam radio. Znate, sa jednim, na primjer, Vittorijom Storarom radio sam 2 filma velika. Znate, tako da se mi već dobro znamo. Ja kad god odem u Rim, radim neki film u studiji Mečine Čita, ja se sa Storarom vrlo često vidim ili kod njega kući, ili idemo na večeru, ili on kad dođe u Beograd, on je radio nekoliko filmova ovde, od Karavadža do ne znam koliko. On me poseti na večeru, pravimo večere zajedničke i tako dalje. To su ljudi koji nekako se vežete za te ljude u kojima osjećate tu neku toplinu, neku, ja ne znam, to je neka vrsta prijateljskog odnosa koji je na prvi moment se stvara. I to je sve ljude koje ste videli u filmu, to su sve moji dobri prijatelji. Dok je Kreke i njegovog rada, bit će i velikih filmova. Izgovorio je u dokumentarcu o vama američki scenarista, reditelj i producent Brian Helgeland. A Johnny Depp je zatim zaključio, on je jedan od najvećih čudaka koje sam sreo. Ma laže. Šta je to što vas inspiriše dok otkrivate tu svu lepotu i značaj scenografije na filmu? Inspiracija sama dolazi po sebi. Znate, to su, ja kažem, jedino mora tekst da vas inspiriše da biste scenografiju uradili dobro. Međutim, znate šta, kad je u pitanju i scenografija, niste vi jedina osoba koja je važna u scenografiji, koja će uraditi fantastično skice, zamisliti scenografiju i sve ostalo. Možete vi biti genij u svom poslu i da to fenomenalno radite i da osmišljavate razne scenografije filmske na najbolji mogući način. Možete napraviti skice božanstvene, genijalne i sve ostalo. Ali ako nemate ljude koje će to izvesti, te, ajde da kažem, najbliže saradnike, od najobičnijih stolara do patinera i slikara dekora, ne možete kvalitetno napraviti scenografiju.
Vi morate da imate ekipu pravih profesionalaca koje će izvesti u delo ono što vi smislite. Bez toga nema ni dobre scenografije, sigurno. Pa i veliki Barry Levinson je također rekao u filmu da dok razgovarate sa rediteljem, vi već krećete da pravite skicu. Moja korespondencija sa ljudima i razgovor sa ljudima je na bazi skice i crteža. Ja sad s vama pričam, ja bi sve ovo što pričam s vama pre mogao da nacrtam nego da ispričam. Ako napravite skicu, ona pre svega vama objašnjava neke stvari kako će taj dekor izgledati. Pa onda svima ostalima u ekipi. Najnoviji film koji ste uradili su Preživeli, upravo sa Barryjem Levinsonom. To je biografska drama sveštena u vreme Drugog svjetskog rata u Auschwitz. Film imao svetsku premijeru. Auschwitz i Javorcno, jedan od drugih logora isto. Kako je bilo oživeti taj istorijski period i mnoge mučne i teške scene smestiti u okvire scenografije? Pa znate što, pred svega Barry Levinson je reditelj izuzetno kvalitetan i mislim dobar reditelj. Znamo njegove filmove i Dobro jutro Vijetname, ne znam, Raymana i tako dalje. On je Oskarovac, inače čovjek koji se dugo već bavi filmom. Znate, i on pažljivo bira svoje saradnike. Ja ne znam, kad sam dobio poziv da je Barry Levinson u pitanju i da bi želeo da sarađujemo na njegovom novom filmu, ja sam stvarno bio iznenađen. Velika čast. Velika čast, normalno. I odmah sam pristao na to. S tim što je uvek bilo to sa zadrškom. Znate, ti veliki reditelji biraju scenografe dok ih dobro ne upoznaju. Znate, i onda ili odustanu od saradnje zajedničke, možda zajednički jezik ne mogu da nađu, pa se bira drugi, traži, ili su oduševljeni s nekim i taj neko ostaje u ekipi da radi. To je bila Mađarska u pitanju, obilaznici terena i svega ostalog. I ja sam kako su malo prepričali, počeo odmah da mu crtam, sve na stolu. Sutradan su me već zvali moji agenti praktično i rekli, Barry je zvao nas je pre nego što te sad mi zovemo i rekao je da automatski potpisujemo ugovor. Tako je došlo do te saradnje. To je bio, mislim, dosta onako ozbiljan jedan scenografski posao. Znate, nije to bilo lako napraviti deo Amerike iz 60. godina čak, jer se taj raspon vremenski proteže od 43. 42. 43. pa sve do 60. Njujorka. Znate, to je trebalo napraviti i ulice i interijere i sve američke interijere tog perioda, tog vremena praktično u Mađarskoj studiju. Znate, nije bilo lako napraviti ta dva velika logora. To je isto bio ogroman posao. Počeli ste na festu, ali ne kao filmski stvaralac, već posetilac onih prvih izdanja. I kao što ste to rekli prošle godine, zaokružili ste taj krug kada ste dobili Beogradskog pobednika za izuzetan doprinos filmskoj umetnosti. I fest ove godine slavi pola veka i možemo li da kažemo da je baš fest bio taj koji vas je negde otisnuo u svet pokretnih slika? Pa znate šta jest, verovatno. Ja sam na fest pre 50 godina, ajde, ja mislim da je 50 i prošlo, od prvog festa. Pre 50 godina gledao na balkonu bioskopa Doma sindikata, gledao sam projekcije najboljih i najvećih filmova na svetu. Ja sam se verovatno tada i uvatio film. I tada me je film i zainteresovao. Nisam razmišljao o tome da ću se baviti, ali verovatno godine su učinili svoje. Posle par godina, eto, desilo mi se i to da me Goran Marković pozvao u svoj prvenac film Specijalno vaspitanje i s tim sam nekako počeo. A radio sam dotle, jeste scenografija, evo čak i u ovom studiju na televiziji Beograd, radio sam nešto malo i u pozorištu, gde se nisam zadržao, ali ta magija filma na neki način privukla i tu sam i ostao. Možda sam se prevario, možda i nisam. Ja vam želim da nastavite da radite i da se bavite svojim poslom i zaista bilo je zadovoljstvo razgovarati sa vama u Velikoj iluziji. Hvala vam najlepše na pozivu. Dobrodošli u Brze vesti iz vaše omiljene iluzije. Ovo doba godine rezervisano je za romantične komedije. Potencijalni ruski blockbuster tog tipa zove se Želim da se udam, a u glavnim ulogama su Miloš Biković, često prisutan u ruskim hitovima, i Kristina Asmus.
Zaplet prati iznenadne, burne događaje u životu novinarke koja je verovala da mimo zacrtanih planova nema iznenađenja. Scenariju i režiju potpisuje Sonja Karpunina. Francis Ford Coppola prošle godine iznenadio nas je sa ponovo montiranom, dopunjenom verzijom filma Kum 3. Pred Coppoline poklonike na male ekrane uskoro stiže serija ponuda koja se kroz 10 epizoda bavi nastankom izvornog filma u kultnoj trilogiji. Priča je predočena iz ugla Oskarom nagrađenog producenta Alberta S. Rudija, koga u seriji igra Miles Teller. Marlona Branda iz vremena kada je glumio Vita Corleonea u novoj seriji igra Justin Chambers. I besmrtni hit Flashdance dobio svoju osavremenjenu verziju u vidu televizijske serije. Priča se i dalje bavi naporima skromne fabričke radnice da zakorači u svet profesionalnog baleta. Za sada nije poznato ko će nakon ikonične Jennifer Beals u novom Flashdance-u zaigrati glavni lik. Potvrđeno je da će i drugi klasici iz 70. i 80. poput Američkog žigola, Fatalne privlačnosti i Briljantina, Gradskog kauboja takođe biti pretočeni u serije. Nakon nekoliko italijanskih ekranizacija romana misteriozne autorke koja piše pod pseudonimom Elena Ferrante, na prošlogodišnjem festivalu u Veniciji premijerno je prikazana i prva američka u adaptaciji i u režiji Maggie Gyllenhaal, glumice koja debituje kao rediteljka. Reč je o romanu Mračna kći iz 2006. iz faze prečuvene Ferrantine napuljske tetralogije Moja genijalna prijateljica. O filmu koji, nakon što je osvojio 3 nominacije za Oskara za adaptirani scenario, glavnu žensku ulogu Olivia Colman i sporednu Jessie Buckley, stiže na 50. fest. Iz ugla Kristine Đuković. I u ovoj Ferrantinoj priči dominiraju motivi poznati iz 4 romana o odrastanju i životu Elene i Lili u radničkom kvartu Napulja. Motivi kompleksnosti ženskog prijateljstva i solidarnosti, ženske emancipacije u patrijarhalnom društvu i frustrirajuće borbe principa majčinstva i potrebe za samorealizacijom na drugim poljima. U filmu sredovečna profesorka iz Bostona, Leda, letuje sama na grčkom primorju i kroz susret sa mnogočlanom grčko-američkom porodicom, a posebno kroz kontakt sa mladom majkom Ninom i njenom ćerkom, preispituje svoju prošlost, period kada je i sama bila mlada majka 2 devojčicama. Očigledno progonjena krivicom zbog teskobe koju je osjećala pod pritiskom obaveza majčinstva, Leda tokom ovog letovanja prelazi put unutrašnje borbe i autorefleksije u trenutku kada je očigledno po prvi put sasvim sama i slobodna. U svojoj adaptaciji romana Maggie Gyllenhaal prepliće 2 vremenska toka. Ledino letovanje na Grčkom moru i period kada je bila mlada majka. U skladu sa književnim predloškom, Maggie Gyllenhaal teži da prenese neposredan doživljaj apsurda i frustracije koji iznutra guši glavnu junakinju, gradeći psihološku dramu pre svega kroz krupne kadrove, detalje, uz golemo oslanjanje na glumice Oliviju Colman i Jessie Buckley u ulogama sredovečne i mlade Lede. Kritika je pozdravila debi Maggie Gyllenhaal koja je kandidovana za Oskara za najbolju adaptaciju. Nominacije su svakako zaslužile obe glumice za kompleksan lik Lede. Ipak, za gledaoce i čitaoce koji su Elenu Ferrante upoznali isključivo kroz njeno najpopularnije delo Moja genijalna prijateljica, Mračna kći će biti iznenađenje i otkriće sasvim drugačijeg, manje pitkog i manje komunikativnog dela misteriozne italijanske autorke kom Maggie Gyllenhaal nije naročito doprinela svojom adaptacijom. During your career, you jump from story to story, and they were very different. This time, you completely changed the tone. J'ai pas l'impression de faire toujours des films différents. J'ai l'impression de poursuivre un peu toujours les mêmes choses. Alors, ces choses-là peuvent varier un peu, c'est vrai. Je change de thème. Sa proslavljenim francuskim rediteljem Jacquesom Audiardom razgovarala sam povodom njegovog najnovijeg filma Pariz, ljubavna priča.
Nakon svetske premijere na 74. Kanskom festivalu, film koji prikazuje drugo lice francuske prestonice uvršten je u gala program 50. festa. 6 godina nakon što je osvojio Zlatnu palmu sa ostvarenjem Dipan, reditelj filmova Diskretan heroj, Čitaj mi sa usana, Prorok, Rđe i kost, na Croisetu se vratio sa zabavnom kolekcijom iz prepletanih priča o likovima koji se spajaju u ne tako reprezentativnom pariskom 13. arondismanu. U ljubavnoj priči u fokusu su suštinski usamljeni junaci koji postaju prijatelji, a povremeno i ljubavnici. Ali film se prevashodno bavi multikulturalnošću i načinom na koji se ljudi ophode jedni prema drugima. Frustration professionnelle par une activité sexuelle intense. Cool. Through these three characters, Paris 13th District tackles many social themes. Is it actually a main aspect of the story about young love in Paris? C'est vrai que le film repose sur une utopie. En fait, je pense qu'en France, c'est une vision de la société qui est un peu utopique. Oui, comme ça, c'est interculturel, interethnique. Oui, et je considère, c'est montré comme si ça allait de soi, comme si c'était un fait. De ce point de vue-là, oui, il y a quelque chose d'un peu politiquement utopique, ou socialement utopique. Tu peux mettre ta webcam, on n'est plus que toutes les deux. Pariz, ljubavna priča, snimljen je u nesentimentalnoj crno-beloj tehnici, koja retko doprinosi da grad izgleda impresivno. Ipak, vizuelni naboj postoji, kao i emotivni, pogotovo zbog niza slučajnosti koje se dešavaju kroz film. Putain, mais elle est complètement malade! T'en veux une, toi aussi? Non, non, non. Non? Voilà. Paris 13th District is a place which trio of millennial protagonists call home. But the film has distinctly American attitude to its characters' lives. Is that the influence of comic book? Adrien Tominé, et je crois il est sino-américain. Oui, sino-américain. Et donc, il a déjà, lui, une vision de l'Amérique qui est... qui est très particulière. Après, oui, moi je pense que j'avais le désir de filmer, c'est pour ça le noir et blanc, c'est pour ça le 13e, j'avais le désir effectivement de moderniser Paris, ou plutôt de m'éloigner du caractère muséal de Paris, voilà, et de présenter Paris comme une métropole moderne. Elle me rend taré, elle me rend complètement taré, je pense plus qu'à ça. Film Sidneya Pollacka iz 1969. Konje ubijaju, zar ne? Pripada filmovima koji su proslavili fest kao zaštitni znak, a taj čuveni logo obavezno se štampao na plakatima u domaćoj distributerskoj mreži. Pola veka festa pravi je povod da se podsjetimo psihološke drame, društvene satire u kojoj je maraton u plesu metafora nemilosrdnosti kapitalizma. Remek delo Sidneya Pollacka posvećeno je očajnicima i gubitnicima koji se na bizaran način bore za goli život. Some system, just like the fleet. Line up and wait, only longer. Hey, how about goosing it up a little? You get your turn. Take it easy, huh? Once between hitches, I worked a cattle boat out of Galveston. Same thing, you know what I mean? No, I didn't think I'd do it. Well, what I mean is, if you think about it, cattle ain't got it much worse than us. They got it better. There's always somebody feeding them. Sure. Stuffing them up good for the slaughter pen. There you are, miss. How's he gonna dance in those things? You mean the boots? They're not mine. I roomed with another guy. He went away and left them He's behind. gonna break an arch. Take him off a pair of shoes. Or maybe you'd rather wait for the Prince of Wales. Have I got a choice? Yeah. Take it or leave it. One couple and only one will waltz out of here over broken bodies and broken dreams, carrying the grand prize of $1,500 silver dollars. And believe me, these wonderful kids deserve your cheers because each one of them is fighting down pain, exhaustion, weariness, struggling to keep going, battling
See, James and me been hitching, riding boxcars. Nature's little miracle. Christ. What? What's the use of having a kid unless you got enough dough to take care of it? You better get off your feet, honey. You only got another 5 minutes. You look tired. No kidding. Why don't you try sleeping on my shoulder? I won't let you slip. You can trust me. That's what the last guy said. What? Forget it. Top listu ove epizode Velike iluzije posvećujemo Nikiti Mihalkovu, ovogodišnjem laureatu Beogradskog pobednika za izuzetan doprinos filmskoj umetnosti. Izdvojili smo 5 najboljih filmova slavnog ruskog reditelja. Vizuelno raskošna istorijska drama rađena po motivima proze nobelovca Ivana Aleksejevića Bunjina, Sunčanica, na 5. je mestu. Ruski odgovor na Prohujalo sa vihorom, priča o tragičnoj ljubavi, raskošan i koloritan sibirski berberin, na poziciji je broj 4. Bajkolika priča o zaboravljenoj kulturi i prijateljstvu, uprkos razlikama, ovenčana venecijanskim zlatnim lavom, Urga, teritorija ljubavi, 3. je na listi. Ёлочки, сосёночки, зелё, колючий, Воронеж, девчонок. Неужели это будущая пионерка и отличница, девочка Надя? Oskarom i Kanskim Grand Prijem nagrađena istorijska ratna drama o napetom vremenu Staljinovih čistki, Varljivo sunce, na 2. je poziciji. Праздником добрите, прабабушки! Zingari, sono io! Vi ricordate domani? Io parto, ma torno presto! Zasnovan na nekoliko Čehovljevih dramskih priča, film Oči čornije sa Marcelom Mastrojanijem o raskošnom životu i putovanju u nepoznato na mestu je broj 1. U času kada je završavao knjigu povodom 30 godina festa, Milana Vlajčića, filmskog kritičara, koji nas je zauvek napustio, pozvao je saradnik jedne ugledne beogradske redakcije da proveri koje godine je prvi put održan fest. Kao što se neprekidno uveravamo, zapisao je tada Vlajčić, ljudsko pamćenje je trošno, a samo zaborav je večan. U slučaju ovog vernog hroničara festa, od njegovog osnivanja, večan je nezaborav na njegovo delo.